On Tuesday, 23rd September, a regional committee mass gathering of Tipra Motha Party was held at Patni Market premises. A rally was conducted before the gathering with a slogan to push back illegal migrants. The gathering was attended by TTADC Chairman Jagadish Debbarma, EM Rabindra Debbarma, Mandai Block President Tony Debbarma, TWF social worker Jina Rani Debbarma, and among others. Tiprasani dabi dati dati marnai. Tiprasani dabi dati dati marnai. Illegal migrant go back. Go back, go back. Illegal migrant go back. Go back, go back. Illegal migrant go back. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Dati dati marnai. Marnai, marnai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung. The Tipra Motha Party held a large regional committee mass gathering today at the Patni Market premises, attracting a significant crowd of supporters and party workers. The event began with a rally featuring a strong, unified slogan calling to push back illegal migrants. The gathering was a show of strength for the party in the region, with prominent leaders and officials in attendance. The event's key figures included TTADC Chairman Jagadish Debbarma, who addressed the crowd alongside EM Rabindra Debbarma. Other notable attendees were Mandai Block President Tony Debbarma and TWF social worker Jina Rani Debbarma, among several others. Greater Tipraland khainai, obo Bubagrani imang, obo chini imang. Tini ani kok wngkha, chwng Tripura hasteo onek party khlai laikha. Kwbangma misil meeting nukha. Marxwadi Communist Party jindabad, Manik Sarkar jindabad, Radhacharan Babu jindabad, aswkhaino thakha. Tini Sudip Barman jindabad, Rahul Gandhi jindabad, Ashish Saha jindabad, aswkhaino thakha. Tini Manik Saha jindabad, Biplab Babu jindabad, BJP jindabad, aswkhaino thakha. Kintu Tipra Motha, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung hwnai Tipra Motha sara, ancholik party sara, kono party tabukbo Tripura rajyo o Tiprasa ayuk lokthung hwnyakho, obo wngkha chini mo ancholik party. Tabuk Bubagra chwngno logi ri tongo, kwbangma chwng obijok mano, chini kokthai, paithak kok chwngno ma sanai. Ancholik party no ekmatro party, party o je kok sao, Agartala o bo mo kok no sanai, Agartala no karwi Delhi bo o kok no sao, Bubagra Delhi no karwi London o bo mo kok no sao, thangnai 19 tarik Singapore o bo mo kok no sao, Tipra chini tongmani bui bai sekjakha, chwngno tei waisa Delhi manwnai, mo kok sanai, pithibini jotoni se dol kotor, BJP mo kok sarikya, Congress mo kok sarikya, tabuk jara CPM tongnai birodhi dol, aswk kok sarikya, tabuk kisa kisa mobile rogo nugo, onek bosorni pore khoroksa mo amchaini CPM neta. Taka borang biya ko, aboni bagwi dai sabo. Bidyut Debbarma kok sa sarano, Bimal Kanti Chakma kok sa sarano, tini je aswk bosor 2021 ni 7 tarik March village committee ni ayu ses. Election khaiya. Tangwi election khaikai o oro je bisi te tongmani oro rang phainai direct. Oroni rega ni bo kwbang phainai. PDF ni bo phainai, nini o Jonodhan Yojana ni bo phainai, oro nini PMAY ni bo phainai, Pradhan Mantri Awas Yojana ni bo phainai, latrine ni bo phainai. Nwng kebo phano nirbhor khaiyawi no nwng elaka development khai mannai. Tini 5 bosor wngkha, tini election khaijakya, tamni bagwi nwng khaiya? Aboni bagwi khe High Court o thana nai. Yes, Bubagra saka, omo hai khe tong sukliya. High Court o thangkha. High Court Rajya Sarkar ni kok khnao. Je dino hearing nai, a dino khai Chief Justice no आप बाहर जाइए। Thang paikha bo, आप जाइए, दिल्ली में जाइए। Toniya. Yang jokhon Supreme Court o jokhon order rikha, 4 saptani bisingo obo tamoni karone wngya, tangwi ekta kok saliya. Tini jara oro phainai rok, rajniti bepari, Tiprasa no thokogwi, jokhon Bubagra Delhi o thangwi August maso Swarashtra Montri bai kok sakaino, bo ri borok thik khai se bai ri sinai. A jora hwnkhe no Tripura ni jonojati, ei jonojati morcha rok Delhi o thangwi tari di, chwng khomota phaikha tari di, nwng je khomota phaina guarantee to tong, chwng guarantee ri sao, agami MAC nirbachon o norok no chwng kariya, norok phai manya, imang ta nukde. Pahar elaka norok imang ta nukdi, karon norok Tiprasa bai beiman khaikha. 42,000 backlog, 42,000 backlog. Chwng jot sorkarni amalo 17,500, TUJS Congress ni amalo 2018 ni simi 2025 porjonto 42,000 nini ani wngthai barani peon sweeper theke chenginai doctor engineer TCS, TPS porjonto nwng tini tak porjonto chakri twlangmaya. Ako nwng tang saya. Tini bar bar bono proshno khaio. Ako bo sapai de. Patni bazaro basawi chwng hai kai khorang kotor kai sade, Manik Saha, এটাকে আপনি পূরণ করতে হবে, নইলে আমরা জনজাতি করব না, নইলে আমি এই মন্ত্রী থাকবো না। Sasarano, sasarano, tini ADC rang rohoya, ektar por ekta chwng. The rally and subsequent meeting underscored the party's focus on issues related to migration and regional autonomy. Reported by Samir from Mandai, Chini Khorang.